Na·a A·chik jatni jaksichi na·a CEM ong·aha. Na·a Khasirangni jaksichi CEM ong·ja. Na·a A·chik jatni jaksichisa CEM ong·a. Uni gimin na·a da·alo A·chik jatni. Da·alo, anga angni ripengskarangna, pilak ma·giparangna indake uatna gita sikenga. An·ching da·alo minik 10 mangmangkosan sengaignok. Bina somai on·gnok. Da·o minik 10-o na·a agana man·ja ong·ode chinga napskagnok. Da·alo chinga, da·alo nang·ko A·chik jat ong·ani gimin, chinga Marak Sangma ingipa dongani gimin, nang·ko Conrad K Sangma ingipa dongani gimin, A·chik jatna na·a ka·sagenko ine chinga ka·dongpaachim. Da·alo chinga nang·o ka·dongani dongjaha. Maina chinga A·chik jatna, A·chik a·songna, na·a ku·rang gam·na gita sikja. Aro A·chik jatni neng·nikako na·a ma·sija. Da·alo nang·pa, PA Sangma sagi, skango, A·chik jatna a·ako rim·e, bia mikchetangpachim. A·chik jatna ku·chakgipa dongpachim. Uni gimin na·a saksa, PA Sangma sagini, jatni pagipani depante ong·eming, da·alo A·chik a·songna na·a ku·chakna gita sikja, aro A·chik a·songna ka·saja. Bebean da·sia an·chingni abi aganatengachim, NPP party, Garo party, ia Garo party ong·ja. Garo party-de GNC-sane. Ka·sarangni ma·gipa pagiparang. Garo party GNC-sa. Garo party ong·ode Manipuro MLA dongjawa. Assamoba member chakatjawa. Aiba Delhi-rangoba bisong party ticket on·jawa. Garo party mangmang saloba gittimchi dongjawa. An·ching Meghalaya state-o Garo Hills-o mangmangsa donggen. GNC-sa Garo party. Uni gimin NPP-ko an·ching Garo party-ni ra·chakna gita man·jawa. Khasi party ong·ja, Nepali People Party-sa. Nepali People Party-sa. Uni gimin, ka·sara ma·gipa pagiparang, an·ching minik 10-kosan sengaibojok. Minik 10-ni ja·mande, skango, an·chingni film kal·gipa Salman Khan-ni Bajrangi Bhaijaan-ko nikakonba mo? Aro South India-ni film-ko gimikan niengakonba? Gate pina baita nanggen? Sakgittam sakbrisan nangaigen. Sakgnisan nangaigen. South India-ni film-ko gimikan nitokakonba? Bajrangi Bhaijaan-ni Pakistan-oni India-ona re·bana gate pigipako nikakonba? Uni gimin, ka·sara ma·gipa pagiparang, an·ching gimikan ready ong·bojok, minik 10-kosan sengaignok. Nakon mitela. Mo. Somai nibo. Hai gimikan somai nibo. Somai nibo. Ready. Hai, chakatbojok, hai. Atchongabojok. Chakatbojok. Hai, chakatbojok. Ready. Ready ong·bojok ne. Minik 10-kosan sengaignok. Ono. Oe. Oe. Minik 10. Anga senggen, chinga minik 10 senggen. Uni gimin na·a minik 10-o aganja ong·ode, chinga napaignok. An·ching napna ready-konba? Ma·giparangba napna ready-konba? Angni jongska adatangrangba napna ready-konba? Gimikan ready-konba mo? An·ching da·o minik 10-kosan sengaigen. Pilakko mitela. An·ching halla ka·jana, minik 10 mangmang sengnane. Ino sengja ong·ode, bia ong·katja ong·ode, halla ka·ona sokaignok. An·ching maina indakpile an·ching kosto ong·e donggen. Ma·giparang mi songna nanga, chingni nogiparang mi songna nanga, saoba chi ku·na nanga, saoba dingtang dingtang chel·gipa ramarangko re·na nanga. Chinga gimikande South Garo Hills-ni, ia South Turani mande ong·ja. Chinga all Garo Hills-ni, Assamrangni A·chikba donga. Chinga Garo ingipa A·chik jat ingipade, ianona sokbatokjok. Nanga ong·ode na·a mandeko chung nikkuja ong·ode, chinga gari reserve ra·eba salba pilna man·aigen. Chung nikkuja ong·ode, chinga gari reserve ra·na nangman chingo capacity donga. Chingade, songatamni bi·sa, matchu paleba chinga gari ge·sako reserve ra·e salba pilna man·gen. Baganni bolan bitiko paleba chinga gari ge·sako salbana man·gen. Chingoba capacity donga, chingaba A·chik jatsa. Bagan bari donggipasa. Uni gimin chingade ka·donga, chingade krenga, chingade dontongjawa. A·chik a·song! A·chik a·song! A·chik a·song! A·chik a·song! Mitela, minik 10-nasan sengaigen ne? Minik 10-nasan ne? Gimikan ready ong·bo ne? Minik 10-nasan.